Tili mu street ya mzinda wa Mzuzu, kumene ndithu anthu ambiri asonkhana chakumba wako kunena kuti anthu ena anachoka mbali ina ya kuchiwavi kulowa muno mu mzinda wa Mzuzu, ndipo anayamba kutsegula, makamaka kutseka msewu ndi cholinga chonena kuti achite zionetsero. Ndiyeno panali gulu lina la anthu amene akuti ndi mavenda, amene ndithu anabwera kudzachotsa zimene zichazo, ndipo anthu amenewa ananyamula zipangizo zoopsa zoti athamangitse gulu limenelo la anthu amene wawa. Komano mwina kumadabwa kuti zimene zochitika chifukwa chani? Komanso tinaona apolisi akufika malo ano, ndipo atafika malo ano apolisi aja anapeza kuti akugwira ntchito ndi mavendawo kuthamangitsa gulu lina la anthu. Koma izo zochitika chifukwa chani? Akuluwa ndi mmodzi mwa mavenda kuno. Atsogoleri, tadabwa kuti mpaka na mwagwira ndi apolisi, mutani kuti? Wakukulu kuone kuti nafe kuti ngulolira ndivyoona kuone kuti katundu wakwera mtengo ngati mene akulira mavenda akatwa, koma vanthu enawo kuti mwaone bwinobwino abe bizinesi ni anthu osokonekana, anthu akuba, chifukwa m'malo mopanga ma demo akumatiphwanyira katundu. Muone apapa ife timagulitsa magalimoto apa, china chonse apa tachotsapo chifukwa cha chani? Cha iwo. Koma nafefe ndifana malira, ndiye chimene akutiphwanyira katundu athu ndi chani? Ndipo pamene titaona, takhala pasi, taona kuti no, ndi awasi ma demo ayi, auni kuba. Ndiye chifukwa mwationa takhala limodzi ndi apolisi, mavendano kuthandikana kuti amene akupanga mchitidwe umenewu tithane naye. Amene mwina muli ndi chikozo choti mwina mukhoza kubwera mtawuni muno kuti mudzaphwanye katundu, malinganizo mwene ndaona ndiye kuti mwina muyika mwanu pa chiopsezo, chifukwa kuti anthu amene wawa ali ndi zida zoopsa zimene nthu akulimbana ndi anthu amene afuna asokoneze kuphwanya katundu komanso mwina kuba katundu. Sam Kalimira wa Times ku Mzuzu.